און הייליגער חתם סופר זאגט דו פארשטייסט אזא זאך, אזא גזירה קשה, אזא שווערע גזירה להשמיד להרוג ולאבד את כל היהודים, אסתר גייט מאכט א סעודה. וואס איז פשט אין דעם סעודה? א גזירה קשה הייבט מען אויף, וואס איז פשט אין די סעודה? חתם סופר זאגט דא א מורא'דיגע מאמר. אסתר המלכה געזאגט א סעודה, איך גלייב אז ס'איז פון דעם אייבערשטן, און איך בין בוטח אין אים אז דא אין דעם איז באהאלטן די ישועה, דו זעסט נישט אבער דא איז באהאלטן די גוטס, א סעודה, זאגט דער חתם סופר, נאר ביי די סעודה האט מען מבטל געווען די גזירה, ונהפוך הוא. זאגט ער אסתר המלכה וואס האט זי דעמאלטס מחבר געווען, דער עולם געדענקט וואסערע תפילה, קלי קלי למה עזבתני, טייטשט דער חתם סופר אזוי, רחוק מישועתי דברי שאגתי, כל זמן דו וועסט קרעכטשעווען און וויינען וועט די ישועה נישט קומען, זאלסט קרעכצען, זאלסט וויינען, זאלסט שרייען ביים דאווענען. אבער נאכן דאווענען טארסטו נישט קרעכטשעווען, ווייל רחוק מישועתי דברי שאגתי, די קרעכטשעווען ביים דאווענען, די קרעכטשעווען וויינען דאס איז מבטל די ישועה, פאר דערפאר איז אלוקי אקרא יומם ולא תענה, ולילה ולא דומי', אפילו די רופסט מיר ענטפערט נישט פארוואס ווייל די וויינסט נאכדעם. ואתה קדוש יושב תהילות ישראל, ווען א איד איז זיך מחזק, ער דאנקט, איז די לשון חתם סופר אזוי, הערט גוט, זי האט געשריגן, פארוואס האט זי געמאכט א משתה וואס זי האט געשריגן וואס? סבלון אחד עושה יותר מכמה תפילות, סבלון אחד עושה יותר מכמה תפילות, איין סבלון, יא איך ווייס די אייבערשטער איז מאכט, לאז אראפ א פראפיל, יא, סבלון, יא, יא, גיב זיך א ווארף ארויף אויפן אייבערשטן אבער אינגאנצן, ער ער מאכט עס און ער ווייסט וואס ער מאכט, און עס איז די בעסטע פאר דיר, ס'איז נישטא קיין בעסערע פאר דיר, יא ווי די לשון אין שפת אמת, אין פרשת אחרי, וכשאדם זוכה לאמונה ובטחון כראוי, אזי ליבו בוטח שכל הנהגה שלו היא מאת השם יתברך, והכל כפי הטוב והנצרך לו, על צד היותר טוב מכל טובה שבעולם. לשון שפת אמת. און ס'איז פאר דיר, ס'איז נאר די אייבערשטער און פאר דיר די בעסטע.